Iti daytoy na santuan nga misa, intay man kadkadawaen, dagiti kakabsat nga agyaman iti Apo. Isu ti pagyaman ni Carlito Arwejo ken ti pamilyana. Kastamet ti pagyaman ni Blessed Regina Rivera iti napanagkasangay iti July 25. Kastamet nga intay ikararagan dagiti kararwa nga pimusayen. Ti kararwa da Florencio Kodjamat, Leonora Kodjamat, ken Dominador Rivera. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti paggapuan, ti kinasirib, iso ti pannakaammo ti Diyos. No ammo tayo ti Diyos, no naunag ti relasyon tayo ken kuana, no agtalik tayo ken kuana, ikkan na tayo tinananay asirib, nga agbiag, nga mga miris ti pudno, ken ti saan arumbeng iti biag tayo. Agtalik tayo, iti panangidalan ti Diyos kada tayo. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti dahi tinasanton a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, ta ikakaasid kuma, iti Apo tayo a Diyos, kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga
sumi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pakawanem basbasulmi, bidot nagpurpurangan mi, katalawen nakang kadi, nakalmesan na kempus po sumi. Ako mga sikat, ako mga sikat, pakawanem basbasulmi, bidot nagpurpurangan mi, ketalawen nakang kati, nakalmesan na tempos puso mi, nakalmesan na tempos puso mi. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Ket dito'y nakakapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnak natin na. Itanok ta kapag banda ka daydayawen da ka, agyaman kam ken ka, kaputi na indaklan na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po Meso Kristo, bugbog nga anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Iti kangatwa. Sika mangika padagiti basbasul ti lubo, kasya na kami, kasya na kami. Sika mangika padagiti basbasul ti lubo, awatem kadayto arararaw mi, ket sika situtugaw iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, kasyan na kami. Iti
santuan, siksika uapo, siksika ti kangatuan, ititimpoyog ti Espiritu Santo, et iti gloria iti Diyos Amamen. Iti kangatuan, gloria iti Diyos, iti kangatuan, gloria iti Diyos, iti kangatuan. Iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, salsalaknibam dagiti agtalekken ka. No awan ka, awan ti anyaman anaimbag wenno nasantuan. Degdegam kat ti panangaasim kada kami, tapno babaen ti panangiturong mo. O miso ti panangaramat mi kadagiti aglabas sa pagimbagan dito'y daga, ket masalimat-metan milatta dagiti gameng anailangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maybasa na adaw tumanalibro dagiti arari. Nagparang ti Apo ken Solomon iti maysa at agtagainep ket sinaludsod na. Anya ti kayat mo nga ited ko ken ka? Simungbat ni Solomon. O Apo a Dios, insaad nak nga ari akasukat ni amak, uray no ubingak, ket awan pay amok maipapan iti panagturay. Addaak iti sidong dagiti tattaom a pinilim. Adudaunay ket saanda a mabilang. Ikanak ngarud iti sirib akasapulak, tapno nalinteg ti panangituray ko kadagiti tattaom, ket awan ti maidumduma. Tanudinak ikan, kasano akabailak ti mangituray kadagiti nakadado at tattaom? Naayayo ti Apo tadaytoy ti dinawat ni Solomon, ket kinunana kenkwana. Agsipot ta kinasirib ang mangituray as sililinteg ti dinawat mo, asaan ket di ati-atiddog a panagbiag, wenno kinabaknang, wenno ti biag dagiti kabusor mo, ited ku ken ka ti dinawat mo. Paraburan ka iti kinasirib ken panakaawat. Awanen ti nasirsirib ngem sika, ket awan tumeten ti tumaod a nasirsirib. Ti sao ti Apo. Aniyan a panagayat ko itilinteg mo, o Apo. Sikalaeng, o Apo, ti masapol ko, ikarik atong palen dagiti linteg mo, napatpateg kaniak dagiti linteg nga intoyang mo, ngem ti amin a kinabaknang ditoy lubong. Liwliwaen na kadi ti dagbalbaliw nga ayat mo, kas iti inkarim kanyak nga adipen mo, kas siya nakadi tapno agbiagak, gapu tatilinteg mo ti pagragsaka. Ay ayatek dagiti bilbilin mo, ipangpangrunak ngem iti puro abalitok, iti kasta sursurutek dagiti panursurum, kagurak dagiti amin nga aramid a naulbod. Nakaskas daaw dagiti panursurum, ngarud tungpalag ida iti amin a pusok,
iti panakailawlawag dagiti panursurum, mangted iti lawag, ket pasiriben na ti awan adal na. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Ammo tayo kadagiti amin abanag, makipagtrabaho ti Diyos iti pagimbagan dagiti agayat ken kuana. Kadagiti inayaban na, kas mayan nurot iti panggep na. Dagiti pinili idin ti Diyos, tinudingan na met ida nga agbalin, akas iti anak na, tapno agbalin iti anak nga inauna kadagiti adu a kakabsat. Iti kasta, inayaban ti Diyos dagiti pinili na. Saan na lang nga inayaban ida, no diket pinagbalin na pay ida analinteg. Saan nala a pinagbalin ida analinteg, no diket imbingayan na pay ida iti Gloriana. Ti sao, ti Apo. Hintayamin ni kanta, Alleluia, Alleluia. Hintayamin ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao, mayarig ti pagarian ti langit, mayarig ti pagarian ti langit iti gameng ana ikali iti talon. Adda tao ana kasarak iti daytoy, ngem gaburan na metlaeng ket iti ragsak na mapan na ilako amin asanikwana sa agsubli tapno gatangen na dayta atalon. Mayarig pa iti pagarian ti langit iti agtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas a perlas. No makasarak iti naidumduma ti pintas na ilako na amin asanikwana ket gatangen na ti perlas. Mayarig met ti pagarian ti langit iti iket a maiwayat iti danaw ket maala na amin nakita ti ikan. No mapnon ti iket isang at dagiti mangalap sa daagtugaw a mamaglasin kadagiti ikan. Ikargada dagiti nasaya at kadagiti tiklis ket ibelengda dagiti dakes. Kastoy tumet inton aggibos ti lubong. Rumwarto dagiti angheles ket ilasin danto dagiti dakes at tattao kadagiti naimbag. Isibbadan to dagiti dakes iti gumilgil ayab nga apoy. Sadyay agsangit ken agngarit-nget danto. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan nyo kadidaytoy. When insong batda, iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, ngarod kayat na asawen, atonggal maestro iti linteg nga agbalin nga adalan ti pagarian ti langit.
Mayarig ti agtagtagibalay ang mangiruar kadagiti baro ken daan agaming iti kwarto a pagidoldulinan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. No agparang ni Apo Diyos kanya tayo tatta, tagtagainap man wano haan, nakakidaman wano si mumulagat, saludsuden na, anya ti kayat mo nga itid ko. Nya nga tamo ti sungbat tayo. Handa kayo. No damagan na tatatan. Anya ti kayat yung nga itid ko kanya yo. Kadagiti pada nga mannalon nga maikadwadan ti agbunobon, itid mo ti tudon aapo. Kapamintlomi ti agbunobonan, di mo ilake ba or-urayan kunam nga adadanom. Nagiti taga Santa Maria, anya ti itid ko kada kayo, rambutan father. O, sana ulwan, adantong kay madanagan. Anya ti immediate nga sungbat tayo, iti insigida, nga hanti nga agpampanunot, anya mo ti kayat no damagan na kumatataan niya ti kayat tayo nga dawaten. Kadagiti agsaksakit, aka anya ti kuna tayo, pumaagasan na kumaa. At dagayim ko, nasingad nga gayim ko, nataenganan, gapot, bumakitan, apay di mo pa'y lakayat ti matay, ay haan apo, kararagan nagtagpa, utakpay. Kaya mo tala na ang katikan nigit na pumusay, ay pangaasay, mga kanakalanlanaan ko na tapaya, iabot na kanuti sa nga gasot tatawan na apaya, adan to pag-aapaan dagitay, apo na kadaan na ka. Long life, ada health, sanikwa, amin-amin, nakaado ati kayat tayo nga dawatin kini Apo Diyos. Baliktad ni Solomon. Nagtagtagainap, nagparang ni Apo Diyos, anya ti kaya mo, ubing ngamin ni Solomon, idagbalin nga ari, sinukatan na ni David nga rod, nga amana. Kakunana, anya ti kayat mo nga dawatin. Gaputa kunana, ubingak mo't, awan ti mabailak, ikanak ka diti sirib, tapno, iturong ko, maidalan ko dagitoy tattao, nga patas. Awan ti bayas na. Kinasirib ti dinawat ni Solomon, na ay ayo ni Apo Diyos. Kunana, ikang katisirib, taham mo dinawat ti longlay at idog nga biyag. Haam mo dinawat ti kinabanang, wano pan nakaparmek, pan nakaabak dagiti kabusor, ti dinawat mo sirib, ikang katin isang sangayan asirib. Dayjay ti nakasagutan ni Solomon. Naging katatangarod ka di pala orno-ornos giturog mi nga napan ijay Europe. Malaglagip kulata. Dagiti sa santo nga pamipinasyar, umuna ni Saint Benedict of Norcia ijay Italy, adayo ijay Roma dayjay. Nabayag isumaysa kadagiti immuna nga nagbalin nga monk monastic life may sa isuna ta 400 to 500 years pa ila idin. Inya tatan 2026 nya 380 pa ila idin napanen anya tinaaramid ken ni Benedict naba nang ti pamilya ni San Benito. Napan intulod ni tatang impatulod da ijay Roma nga agbasa. Adayo from ijay Norcia aging gana ijay Roma. Hindi na pa nagbasa, nakita na tilubong, materialistic, nakagulgulo, na titattao kakaslahan na mari na ti kuanan adot sa bali ti kahit ti tao niya tinaramid na naglibas nga nagawid, na pan naglumeng iti kuweba. Ijay, kuweba, nakangangato, bato, naggigan ijay, nagkarkarkararag. Anya tinaramid na, tikanin na, ipauy-uy na di basket, ijay, babadya ang tidalan no, at damang tad ura inyatan, tinapay, ingato na iso ti pagbibiyag na. Iti kinaba nang na, apantumanan alaan ni tatang na isubli na, agsubli, kay kayat na, ti makilangan kini Apo Diyos, ngam di jay na inlubungan nga biyag. Kasjay mo ni St. Francis, nabayag ni St. Francis, naladaw, ay naladladaw.
500, idi 527, 28, idi matay ni St. Benedict. Ni St. Francis, 1272. Anya may inarami ni St. Francis, kasi mula ang iji Assisi. Iji ayan ti nagyanan da kay nga nakapkapanan. Iji ayan ti kumbento na, makitkitam ti Assisi, na nga to abantay makitam ti Assisi. Anya ti trabaho ni Assisi, ti trabaho na ni Francisco idi, ti pamilyada, ado dagiti adda faktoryada ti pagaramid ti oil, ta ulib nga rod ti kwadjay, ti datayo katalon isuda ka olibo. Kaadot tao da nya ting kastana inikat na jibado nan imbaleng na binadas na tinagbiag nga nagpalpalaman nagyan ijay bantay. Pinanawan na di kinabanang na nagkarkararag man ni San Francisco dijay. Naggigan ija aginggan na nakapata der ti kongregasyon na kinabanang kina adal kontra panang surot ken ni Apo Dios. Dayjay ti biag nga napan kadakwada, dayjay ti pinili da kaslakin ni Solomon anya pinili na haan nga kinabanang, haan nga atidog nga biag, haan nga turay ta mangabak sirib nga aggapo iti Dios. Kinukit kitaan tayo anya ti karit na iti biag tayo dagitoy. Wen datayo amin. Agtarigagay tay amin kayat tayo mat ang ada sumaya at tibiyag sinongor ti mayat nga agrigriga lata sinongor ti agbalin nga nang awan lata ti adal na mabalbalin ak makagredwar tayo mat adda mat ikarkarit tayo ti lubong sinongor ti ay mangibaga nga dumawdawat kam tulatan ti ayuda na agiwaras ni kapitan kung kunatay nga rod ano mabalbalin ka adda maapitan tayo ngam sa Bali, di pa nang surot kini Apo yun. Kasla, hindi man aggraduarak ti college, amoyo ti rigat na idi, ag-college kami. Siyak nga ti muna nga ba nakabasa iji pamilyami. Hindi aggraduarak ti college, ta kakaasi nga pinagbasbasa dak, nagsardeng dagiti kakaanak aktap no pagbasaan dak laeng. Naggraduarak iji San Pablo Seminarin kunak, rumwara kon. Tapaya, imbagak iji spiritual director, rumwara kon Apo. Tapaya, agtrabaho ak mo ta pagbasa ak mo dagitoy nagsardeng nga ading kada kakaanak ak. Nabalinak mga agabrod tapno matulungak ida. Anya ti kunana di spiritual director haan. No ited mo tabiyag mo kini Apo Dios aywanan nanto ta pamilyam. Naging tuturudak ma nagpadi aklat tama ingkarkarigatak oray utang agraman timel di balay ka na iutang. Hindi nakapadi akon, kung nadagay kakabsat ko, Uncle Pade, kita mamuti pagbayad dagay ubing ingkay apaan ni Apo Diyos, imbaga na mga agpadi ak namin. Bayan nyo ni Apo Diyos, ingkay ni Apo Diyos ti apaan nyo. Anya day ti ko na, uwan nga agpaiso kakabsat. Halakan niya tayo, itibiyag tayo. Day ti ibanghilyo tayo, naglatak, anya ti ibagbaga na, nakakita ti gamang, inla ko na amin, apan naginatang, day gamang. Nakakita iti perlas nga nakapinpi, inla ko na amin, day kapapatgan a perlas. Anya mo ti most precious pearl. Anya mo ti kapapatgan a perlas, iti biyag tayo. Tay kunakon, sa ludsudin na, anya ti kayat tayo adawatan. Ti perlas tayo tataan nga manalo na katudo ko maapo. Dagitay mayat nga agpaggraduar ka, aggraduar di anak ko. Dagitay agsaksakit nga padpadak aka, salon at ko maapo. Huray da kami mat, napangkam ije Lords, da kam nga papadi, di France, napangkam ije, nagparangan niya po Santa Maria ken Bernadette. Nagmayat nga rin nga istorya, apagdanon mi di jay, ngam naglaing mo, diya ka mo, ano plano ni Apo Diyos? Insubli na dagitay sakit ko, aguy-uy-uyak, agpanpanaas, at kape kami nga kape. Panatang raninos, agsalsaloy tabutag, numno mo, tamarurudak, ayan na nga tati parmasya ditoy, isearch mo ijay Google, uno saan ijay mapa, pharmacy near me 800 meters mapang kami talagang kasapula kon ti agas awan nakaitugot ti agas karikos kam nga rikos idinabirukan mi dayta nakasirra dayta nga parmasya awan magatang nga agas nagsubli kami isulat ta kakunak
apay inagasan lang at amin na po Santa Maria mo, dagitoy masakit ito yun, tanagsiramot, marurot ba di kadwa, haan era na laang, at doktora nga ron tinanang namat. Mapangkam, umininom di danom ijay Lords, tanagado nga pagsaduan ijay, umininom kami. At damo mang bugbog ti saka na, at damot mangi o ti ulo na, at damo agmulmulumog, hindi mo ano niya ti sakit jingiwa da, marites nga tadagitoy At dadadjay, tatan, uminom kami, di may nga padi, kunana. Amom di minumak, kunana, anya, nagtakiak mo Nagil-BM ka na, kanya ti inaramid na kunak, di may kadwa nga aldaw, napan nagdigos, uri na kami napangkan nagdigos. Nakapila kam di pagdigosan, nakaat atidog ti pila, nakaad ado nga agdigos. Kaji para lalaki, para babae. Agur uray ka ijay antipol, di unag adda kwarto nga ikatem dagi jay labrip mo mabati. Kamadanaganak, idi agur urayak, ta agsalsaloy di buteg ko, kamakitkitam di agdigos ijay. Kakas ano no agpangresakto ijay di agtatapaw to dagi jay buteg. Kunam kumadyak. Anya tadi kas takon apo ko nakagpanunot ako apo Santa Maria kita amun ate katema aminan idi madanon kanya kon nya nag inrarubdak mo ijayon kas lalimawag amin nagdaras pa nga agmagati bagay ja kamo apa mga rimor ing kasi rimor kan napanen ngumi di nakarwara ko napanak nagpampanunot anya datoy os tuwon no saan apa nga naglawag mo di panagangis kon apa nga hawam mo di jay uyok kon apanak inliblibas ko tayo panaglulwalo, apo no nagbatid to yun, thank you. Ngam no saan, nalaki jak amua. Niya titarigagayan no masakit, agas, uri nagilbm nga padi, napangkano nagdigos, mayamut. Mayamutin ko na naiso nga da kayo, da sakit na kami, amo no maikat na sakit tinakam ijay Lord, sing kay tumat niya. Kanya ti tartarigagayan tayo, anya daw-dawatin tayo, tatan, kini Apo Diyos. Andyan ti kayat tayo. Kada tayo nga medyo nataenganan ka kuna tayo ka apo kararagan na kami tamanay-nay kumapay mo tibiyag may ilahang nga dakes nga dawat dayta no nasaya at lakit ti pangibuhusam dayta nabati abiyag mo no may papanti ayat panagserbi kinapakumbaba kararag mayat ngem no dawatem kini Apo Dios dayta nga biyag iyat atidog na, katilaeng malakam tinaduma ke gurgura, sakit tinakem, panamarparday, haanan. Apay-pay lang nga iprulong mo dahi nga biyag, no agsaksakit latanakem mo, di ka maagayat. Apay nga iprulong mo dahi nga biyag, no agdandanag, anya ti ko na ni Padre Pio. Pray, hope, and do not worry. No tarigagayam nga mayat atidog day nga biyag, mausar mo ko mga ad-ado nga ayat, ad-ado nga panangisakit, ad-ado nga panagserbi, ad-ado nga ragsak iti malakam na. Kadagiti padak nga dasakit na. No tarigagayan tayo pan nakaagas, tarigagayan tayo ang ano naagasan agbalin nga biyag asiraragsak. Napnuan ayat, napnuan panagserbi, ngam no tarigagayam, lumaingak tula ang kitaan nyo, talaga nga mangkukulam kayo. At tarigagayam pan nakaimbag nga magururay mo, jibales, haanan ni Solomon. Anya ti ko na dawatem ko na ke sirib. Inikan na ti sirib. Amuyo tinagmayat nga nakapapapilar nga istorya ni Solomon. Nakadanon kanya na idiari isunan at dadwa nga nanang. Agap apada. Kunana anak ko da ito, siyak ti akin anak. Kuna jimay sa haan siyak ti akin anak. Gapot agap apada nakadanon kin ni Solomon. Amuyo ti kuna ni Ari Solomon tapno nasaysaya at tapno awan ti lugi kunana pisyon tayo, ragadyon tayo dahi nga ubing, tapno agpisi, tawan tilugi, takunayo nga dwa nga dakay tinanang, tagpinapilit da, anak ko, kunana jimay samot, anak ko, baliktad mo ti Salcedo, ham mga di anak ti pagiin nagawan da, lakay ko, kunana, haan lakay ko, kabit ka lang, haan lakay, baliktad.
Ang mga di anak ti pag-aga. Diyak mo. Kanya ti ko na ni Ari Solomon, pisyan tayo. Kunana di may isang ananang haan sayang taubing kakaasi bagi nalatan. Nyati ko na ni Ari Solomon, isuna tinanang daytoy nga ubing, tas haan na kayat amatay daytoy nga ubing, di may sa kayat na. Isu tinadaya ti sirib ni Solomon. Isu nga daya inted na, inusar ni Solomon dayta kinasirib, nga pinangisakit na, panagserbi na analintag. Kanoan niya mo ti daw-dawatin tayo, no, tarigagayan tayo at panakaagas, at idog abiyag, maaramat kuma, nga mangtulong, mangidaydayaw kadagiti tattao. No, adal ko na tayo, makatulong kuma, nga agbalin nga agserbi asya sa sayaat. No, tartarigagayan ti agbalin nga nasaya ay, mangabak nga kapitan wan no tanod, agserbi ka nga awan bayas na. Haan nga nagbagyo labasit, wano, at dala bagyo kung nadag aglit-litangan. 30 dating mawarasan di ayuna, jak to ikan jedwa, akandak magkaykayat. Mag-iserbi. No, saan ni kwa di inted na kanyan, ti gameng mo, di panang surot kini Apo Diyos, mausar day ta amang tulong kadagiti kakabsat, tapno maitanok ti biagdahaan nga mangitalmad. Di ti panang surot kini Apo Diyos. Tano isuna ti kang runaan nga perlas ti biag tayo, dagiti dawaten tay kenkwa na agbalin ana sayaat. So pampanunutek met Mano atawan ngayang karkararagak, agpadi ako maapo, nagpadi kan uston. Mano nga sangit tinaibuhos, luakin, lualo, tapno laang magunod mo, idinagunod mo, sino ka nga padi? Syakti padi! Syakti masurot! Nagasalsedo ka nga taay, so. Kasi kinapadim garod, sagot ka di, no? Tinartariga gayang madinawat kini Apo Diyos ka, haamat nga makatulong. Di mo lakay kaya mo, sinodaliti, kung kuna tayo, sinudo, kung kuna nagriga mat. Isuday siya kakabsat, anya nga minti kapatgan, nga sagot kanya tayo, anya man nga estado ti biyag tayo, nataengan, agad-adal, agsakit, padi man, anya man nga estado, ti kumakangrunaan day ta, amin no dagupen tayo, isuday siya, the most precious pearl, kapapatgan a perlas, iso ti pannakaam mo, pannakaasidag ken ni Apo Diyos. No, adda ni Apo Diyos dita, sumurot to aminan, urnusen nan to aminan. No adda tayo kini Apo Diyos, awan dwa-dwa. Pray, hope, and do not worry, kunana dayjay. Dagita nga inted na kanya tayo, agkul pa amin, sanikwa mapukaw, adal, ag-retire ka, tatrabaho, sirib mo, agkabaw kanto. Pagkarkarit mo, apintas kadagwapo, agrup sa kanto. May salaang tisaan, anya dayjay, relasyon tayo kini Apo Diyos. Nang runa, no tatapay laeng mariri na dagiti kakabsat mo nga ni Apo, adda ka kini Apo Diyos, adda ni Apo Diyos king ka mariri na dan, dahita ti kapipintasan a perlas ti biag tayon. No mariri na dagiti taom pagsirserbiam, nga adda ni Apo Diyos king ka, dahita ti kapapatgan nga sagot nga adda kadatayon. Knowing God, kunana, is the beginning of all wisdom. No, ammo tayon ni Apo Diyos, no, ammo tayon nga idasig tinasaya at kinsaan, ammo tayon nga aramiden kin iserbi, dayta ti kapapatgan nga perlas tayon. Mabalin tayo nga ilako aminen, tagatangan tayo dayta nga perlas, ited tayo dayta perlas, pannakaammo, pannakaadda, pannakilangan kin ni Apo Diyos kada tayon. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw, napaypayso a Diyos, sa nagtao tinapaypayso a Diyos, naianak sa anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kuana, na aramid dagiti amin nga adda,
gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog anak gapo sa dilangit, ken nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ken nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan asurat, imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Pinennek na kami, o Apo, iti ayat mo, babaen ti panangibaon mo ti bugbog tong nga anak mo, winayawayaan na kami iti kawar ti basol, ket inikan na kami tinaan-anay agrasya ken bendisyon mo, ngem gapo ti kinaras iti panunot na ken puso mi, at to'y kam nga umararaw as ipapakumbabaken ka, ket kunami, Apo ipangag mo kad dagiti araraw mi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, kastamet kadagiti katulungan da mangisayangkat, iti na Kristyanwa na pamati, tapno si papasnek da kuma mangiwaragawag tinaimbag adamag iti amin a lugar, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, ken amin nga daan iti turay, tapno sang kamay sada kuma mangipatungpal iti talna, kapya, kinalinteg, ken rangay diti pagilian tayo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti naduma-duma a sakit, dagiti may dadanes, ken marigrigat gapu iti kilo aramid, ken kinaawan hostisya, tapno sanda ko maupay, adumawa ti panarabay, ken tulong ti Diyos, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, anayaw awan, gapu iti naduma-duma pamati, ken adua pa kumikuman ti biyag, tapno masarakan da kuma iti napudpud no adalan, nga agturong iti biyag, nga agnanayon, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo anapanan iti sabali abiyag, tapno magunod da kuma iti lawag nga awan patinggana, kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, apoy pangag mo kad dagiti araraw mi, nailangitan nga Ama, patgam kad dagiti araraw mi, tulungan na kami nga agbiag, analinteg, tapno agtalinaed kami ang makaiayo iti imatang mo, dahil iti dawaten mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Idatumigan ka, Apo, sagsagod
ida daytoy tinapay pasatwang kumang kanday to'y arak nga itay daton mi ken ka ket sabay na kuma tamay kariday ti padayan abang supapag min daytoy tinapay pasatwang kumang kanday to'y arak daytoy daton mi ken ka ket sabay na kumang tamay kariday ti padayan abang supapag min idatunikan ka, Apo. Nagragsak ni nga anak mo. Pagyaman ni ken ka manang paramor nga ama. Awaten pasatweng ida daytoy tinapay pasatweng kumang ken daytoy arak nga itay daton mi ken ka ket sabay na kumang tamay kariday ti padayan abang supapag min daytoy tinapay pasatweng kumang ken daytoy arak nga itay daton mi ken ka ket sabay na kumang tamay kariday ti padayan abang supapag min daytoy tinapay pasatweng kumang ken daytoy arak nga itay daton mi ken ka ket sabay na kumang tamay kariday ti padayan abang supapag min Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagitoy daton mi naggapudamet laeng ita imbag mo aramidem kad da grasyam kadagitoy nasantuan a misteryo pasantuan dati agdama a panagbiag mi ket iparagpat da kadakam ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin gadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan. Babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli kan ka nga amana.
Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin Karswa, ti langit ken dagan apo, dahil ti bagay daydayaman. sana iti kangatwan, madaydayaw ti uman, itinaganti ako, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso may yawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon atulag, iso amay ibuyat to, amay ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inna ka minsalagan, manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inna ka minsalagan, manupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to. Kinainggasata na Berhen Maria ngay nati Diyos.
ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan ka dito'y daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw mo ang tinagan mo. Dumpen ko ang ipagaryang matumbal ko ang tinagan mo. Dito'y nag-aakas sa dilangit. When dito'y nag-aakas sa dilangit. Iteng kadakang tiyanang dito'y di kanen iinig. Pati na yun nga anda, pangkawan ng dagiti. Suli, agas met pamagawani. Ibig nakabasol ka na kami, di nakawet ay bayan ng manugo. Iti suliso, ket isalaka Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Cordero ti Diyos, amangin at pasmasul ni Cordero
kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Siksika o Apo, ibilag mi, pag nakaawat, kinakapsot mi, pag nakapakawan, nakurangan mi, ituro mo Apo, di panagbiag mi, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, kasya na asa ko, pagraramanan, dahil sutibyan, amin nakawan, ligat ken mam ay Diyos magkamangan, yaman abanag, tintay birugan, anyaman arigat, tintay parmeken, kasken ka ay su, di gusto laen, pirat ken ang nama, minto ang lemen, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, kasya na asagot, pagraramanan, dahil sutibyan, amin nagabuan, bigat ken mam ay Diyos magkamangan, inay-ayat mo Apo, dagiti napanglaw, nakakaasing, dagiti mawa
Agparintumeng kayo. Kararag bendisyon, grandparents ken elderly. Kumararag tayo. Managayat ken agnanayon a Diyos, sika ti puon ti amin a kapututan, pakasaritaan ken ubog ti amin a kinasirib. Iruknoy mi ita na dungo nga arakop mo, dagiti lolo, lola ken nataingan, isuda agameng ti pamati, saksi ti agnanayon a kinaimbag mo, ken inspirasyon ti natibker anamnama. Salaknibam kad ida o apo, ket paraburam ida ti salunat, simbeng ti panunot, ken rag-o ti narespeto, ken nadungo a pamilya. Marignada kuma ti panaripato ken panakaraem, ket saan kuma amalipatan dagiti adu a sakripisyo da. Itdem kad kadakwada ti tibker ti pakinakem, kadagiti tiyempo ti panagkapsot, ken liwliwa kadagiti tiyempo ti liday. Sapay kuma, tadagiti nalinteg a pagpatulad da, ket isu ti suruten dagiti ubing ken agtutubo. Iti inda panagdalyasat iti pamati, ken panangbangon da iti masakbayan, anairamot iti panagyaman, ken panagdaydayaw iti Diyos. Babaen ti panangibabaet ni San Joaquin ken Santa Ana, naganak ni Apo Santa Maria, agtalina ed kuma dagitoy alolo, lola ken nataingan, iti grasya, ayat, ken kapya ti Apo. Tunggal kararag bendisyon, sumungbat iti amen. Sapay kuma ta bendisyonan ken aywanan na tayo ti Apo. Sapay kuma ta ipakita na ti dayag ti rupa na ken pagasaten na tayo. Sapay kuma ta ikanakay ti kapya ti amin akanito ti panagbiag tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Kumararag tayo, tumakder tayo. Inawat mi Apo dahi tinadyosan a sakramento panangilagip mi ti panagtutuok ti anak mo. Ipaay mo kadi kaday ti imparabor a si aayat ni Kristo agbanag apakaisalakanan mi. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Kalpasan ti nasanton a misa maaramid ti meeting tayo agatindar ti amin nagiti lideres ti sisa ken PPC lektor ken acolyte. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumabit. Agdumog tayo taawaten tayo tinadayaga pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan yo. Amen. Adalan na kay kumadi agresat kada iti pannursuro ti pammati ket pagtalin eden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos.